Saya seperti juga dengan Bapa Presiden akan menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa perantara kita, dan kita bersetuju jika kita bersama-sama memperkasakan bahasa rumpun Melayu ini. Bahasa rumpun Melayu mungkin satu hari nanti boleh dijadikan sebagai bahasa ASEAN. Salam Nusantara, NKRI harga mati. Kawan-kawan, beberapa waktu yang lalu, Perdana Menteri Malaysia Ismail Sabri Yaakob ketika bertemu dengan Bapak Presiden Joko Widodo menyampaikan atau menyusulkan bahwa mereka berkeinginan bahasa Melayu Malaysia menjadi bahasa nomor 2 di ASEAN. Nah, ketika itu Bapak Ismail Sabri Yaakob meyakinkan Bapak Presiden Joko Widodo supaya penduduk ASEAN bisa menerima bahasa Melayu Malaysia ini sebagai bahasa nomor 2 di ASEAN. Tetapi pada saat itu Bapak Joko Widodo diam saja, tidak mau menjawab akan hal itu. Nah, menurut saya kawan-kawan, apa yang diusulkan oleh Perdana Menteri Malaysia itu haknya mereka, dan itu wajar saja ya. Itulah bagaimana cara pemerintahan menyampaikan atau mengusulkan supaya negaranya bisa dikenal. Nah, tetapi di sini juga banyak saya lihat video di mana politisi atau orang-orang Malaysia mencoba mengkritik apa usulan itu. Bagaimana usulan ini disampaikan bahwasanya bahasa Melayu Malaysia ini supaya bisa menjadi bahasa kedua di ASEAN. Banyak kritikan. Mereka mengkritik bagaimana mungkin bahasa Melayu Malaysia menjadi bahasa kedua di ASEAN. Sementara di negara sendiri, di Malaysia sendiri tidak ada kewajiban untuk berbahasa Melayu. Nah itu, jadi itulah beberapa kritikan yang nantinya saya akan coba putar videonya di sini. Oke teman-teman, itu saya bisa katakan apa yang disampaikan oleh Perdana Menteri Malaysia itu sesuatu perjuangan mereka supaya negara mereka bisa dikenal di kalangan ramai atau banyak. Begitu. Mari kita dengarkan apa yang disampaikan Bapak Ismail Sabri Yaakob ketika bertemu dengan Bapak Presiden Joko Widodo. Terima kasih kepada Bapak Presiden kerana bersetuju dengan Malaysia untuk memperkasakan bahasa Malaysia, bahasa Melayu yang merupakan bahasa serumpun, iaitu bahasa serumpun. Bahasa Melayu Malaysia, bahasa Melayu Indonesia, bahasa Melayu Brunei, bahasa Melayu Selatan Thailand, bahasa Melayu Champa di Kampuchia, bahasa Melayu di Filipina, bahasa Melayu di Singapura. Jadi kami berdua bersetuju di setiap persidangan antarabangsa saya seperti juga dengan Bapak Presiden akan menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa perantara kita, dan kita bersetuju jika kita bersama-sama memperkasakan bahasa rumpun Melayu ini. Bahasa rumpun Melayu mungkin satu hari nanti boleh dijadikan sebagai bahasa ASEAN. Bentar kawan-kawan, bagaimana Bapak, saya bukan kritik ya, tetapi saya bisa menilai bagaimana bisa Bapak Ismail Sabri Yaakob ini mau memperkenalkan bahasa Melayu Malaysia itu menjadi bahasa kedua di ASEAN. Sementara mohon maaf Bapak ya, Bapak sendiri tidak memakai bahasa Melayu Malaysia itu dengan baik ya. Bagaimana beliau memanggil Bapak Jokowi itu Bapak. Nah, seharusnya kan dia harus bisa beliau ini bisa memperkenalkan bahasa Melayu itu, langsung memakainya. Harusnya Bapak Jokowi itu dipanggil dengan Tuan Jokowi, kan begitu kan? Pribadilah. Pertama-tamanya kita perlu
memperkasakan bahasa Melayu itu di dalam negara kita terlebih dahulu sebelum kita ingin menyebarluaskannya ke tempat-tempat di luar. Tetapi sayangnya kita tidak ada legasi bahasa Melayu semasa. Ya, selalu kita berwacana ataupun naratif kita bahasa Melayu adalah lingua franca pada abad ke-16, bahasa Melayu penting. Itu legasi lampau yang tidak ada lagi sekarang. Tetapi di Indonesia, legasi itu, yang lampau itu, setelah mereka merdeka, malah sebelum mereka merdeka lagi, iaitu pada tahun 1928, mereka sudah mencipta bahasa Indonesia itu sebagai bahasa yang akan menyatu padukan rakyat Indonesia apabila merdeka nanti. Jadi, dan setelah mereka merdeka pada tahun 45, legasi itu sampai hari ini bertambah kuat semakin hari. Jadi, di Indonesia bukan saja setiap rakyatnya fasih berbahasa negara. Mereka bangga, mereka sayang, mereka taat kepada bahasa negara mereka. Di Malaysia ini malang sekali lah. Masih ada warga negara yang tak boleh berbahasa negara. Jadi ini sesuatu yang amat tidak kena. Apa erti kerakyatan yang dipegang oleh mereka? Jadi saya kira kita harus selesaikan masalah di dalam negara terlebih dahulu sebelum kita mau menyebarluaskan bahasa Melayu. Saya sangat bersetuju kalau kita nak jadikan bahasa Melayu sebagai bahasa ASEAN. Tetapi persoalannya, adakah kita bersedia? Pertama, ramai dari kalangan rakyat kita sendiri pun tak boleh bercakap dalam bahasa kebangsaan. Kedua, banyak nama jalan, tempat penginapan dan sebagainya dalam bahasa Inggeris. Ketiga, ramai warga asing, bahkan pelajar-pelajar asing datang ke kita, ada yang sampai dah duduk 10 tahun pun masih tak boleh bercakap dalam bahasa kebangsaan. Keempat, realitinya, ramai orang Melayu di bandar, orang Melayu elit yang lebih selesa berkomunikasi dalam bahasa Inggeris. Yang kelima, yang paling pelik, orang Melayu kita rasa teruja dengan orang Cina dan orang India, Malaysia yang boleh bercakap dalam bahasa kebangsaan. Kalau kita nak pergi jauh, kita kena perbaiki semua ni. Saya lihat kita sendiri pun tak serius untuk memartabatkan bahasa kita dalam negara ini. Bahkan ramai juga orang-orang Melayu yang tak bersetuju dengan gagasan ini. Ini sesuatu perkara yang aneh. Apa kata anda? Saya nak tanya orang-orang Indonesia di sini. Bila korang terserempak atau berjumpa dengan orang Malaysia di Indonesia, korang faham tak bila bercakap dengan dia? Kalau korang faham dengan mudah, maka saya nak bagi tahu pada rakan-rakan Indonesia di sini, itu bermaksud orang Malaysia tersebut telah menukar bahasa Melayu Malaysia kepada dialek atau perkataan Indonesia. Tapi kalau dia bercakap dan korang tak faham, itu maksudnya dia cakap bahasa Melayu gaya Malaysia. Tapi rata-rata orang Malaysia ni, termasuklah para pemimpinnya, bila pergi ke Indonesia, mereka bukan saja tukar perkataan, tetapi siap dengan dialeknya sekali. Pada saya, ini adalah satu kerugian kerana kita sepatutnya kekalkan sahaja gaya bahasa masing-masing. Kalau betul-betul tak faham, barulah jelaskan maksud perkataan yang disebut tu. Saya tak kisahlah orang nak kata saya ni terlalu sempit pemikirannya ke, tapi apa yang saya nak buat ialah nak kembalikan identiti Malaysia yang dah semakin pudar. Apa pandangan anda? Tuliskan dalam ruangan komen.